Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара паян чӑваш халӑх художникӗ, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗ Владимир Нагорнов. Владимир Порфирьевич, сывлӑх сунатпӑр сире. Тавтапуҫ. Ырӑ кун. Айккинчен пӑхсассӑн иртнӗ ҫул сирӗншӗн питӗ тухӑҫлӑ та ӑнӑҫлӑ иртнӗ пек туйӑнать. Ҫаплах-и? Ну, ҫаплах. Кашни ҫулах ҫавӑн пек пулкалать ман. Мӗншӗн тесен ыйтусем нумай, лартапӑр. Вӗсене нумай ӗҫлеме ҫавӑн пек союзра ӗҫлемелле пулать вот ҫавӑн пек. Ҫапла тӳрех каласа хӑварар, эсир Чӑваш Республикинчи художниксен союзӗн ертӳҫи ҫапла вӗт-ха? Унта паллах ӗнтӗ ҫав таранччен нумай ӗҫ сирӗн. Тӗрӗс, унта ӗҫсем нумай, ӗҫлес пулсан ӗҫ нумай тупӑнать. Пултарулӑх ҫынни мӗнле ҫак яваплӑха хӑй ҫине илет-ха? Унта вӗт-ха тӳлевсӗр ӗҫ, мӗн чухлӗ кулленхи ӗҫ. Тӗрӗс, унта ӗнтӗ тӳлевсӗр. Но кашни ҫыннӑн вӗт хӑйӗн характерӗ. Эпӗ ҫавӑн пек мӗн хамӑн ыйтусене, сӗнӳсене ҫавӑн пек лартап питӗ нумай ӗҫлемелле те пулать. Вот кашни ҫул тупӑнать ӗҫсем. Ҫак ӗҫе кӳлӗннӗренпе мӗн-мӗн туса ӗлкӗртӗр хальччен пулманнине? Ну, нумай тунӑ. Эп ют патшалӑха ҫӳренӗ нумай. Унта Корея, Южная Корея, унта Парижра та пулнӑ, унта. Ну, ку ҫул мар, а эп калап вот маларах унта. А ку ҫул, вот 21-мӗш ҫулта эпӗ тытӑнтӑм ҫурт ҫавӑн пек тума ҫӗр илтӗм. Вӑл дом творчества тетпӗр. Ҫавӑнта Пултарулӑх ҫурчӗ. Унта вот творчество ӗҫлекен ҫынсем, художниксем, литераторсем, музыкантсем, унта эстрадниксем, ытти-ытти пурте пухӑнма пултараҫҫӗ хӑйсем программине лартса, ҫавӑнта пухӑнса, ну, питӗ интереслӗ пулма пултарать тесе. Тӗлӗнмелле ҫапла, анчах ӑҫта вӑл, хула варринче-и? Вӑл хула варринчех пулаймарӗ, эпӗ ӑна илтӗм инҫе мар, кунта хуларан кайсан пӗр 20 минутра. Вӑл Салабайкасси тетпӗр. Шупашкар районӗнче. Шупашкар районӗ. Вот Хыркассипе юнашар Салабайкасси тес. Унта Дом творчества Салабай тесшӗн. Ҫавӑн пек малашне. Тӗлӗнмелле. Пултарулӑх ҫурчӗ уҫасси ӗнтӗ вӑл, паллах, патшалӑх ӗҫӗ пек туйӑнать. Анчах эсир ӑна хӑвӑр ҫине илнӗ. Мӗнле килчӗ ҫак тӗлӗнмелле шухӑш? Мӗнле вӑй ҫитертӗр тата, укҫа-тенкӗ ҫитертӗр? Ну, вӑл вот мӗнле каламалла, мана вот халӗ уже тоже утмӑл улттӑра эпӗ. Укҫапа мӗн тӑван? Ҫавӑн пек япаласене хӑварсан, халӗ пурнӑҫра вот творческий ӗҫлекен ҫынсем пурте пухӑнса ҫавӑнта ыйтусем интересно вот пулма пултарать. Эп Парижра пулнӑ чухне унта вот ҫавӑн пек мӗн куртӑм мӗнле вӑл унта, и ун хыҫҫӑн ман пуҫран тухмасть. Вот симпозиумсем тума пулать. Симпозиум вот Корейинче тунӑччӗ, Южный Корея. Ҫавӑнта мӗн пухӑнаҫ ют патшалӑхсенчен пурте пӗр вырӑнта чулпа ӗҫлеҫ, кайран ӗҫлен ӗҫсене туса пӗтернисене ҫавӑнтах хӑвараҫ. Вӑл Масан арт-музеум тес. Вот ҫавӑнта вӑл тулта тӑрать ман 4 метрлӑ ҫӳлӗшӗпе скульптура. Хӑвартӑм унта. Тӳрех эсир мана тӗлӗнтерсе пӑрахрӑр та эпир мансах карӑмӑр телекуравҫӑсене ыйту пама. Пирӗн кӑларӑмӑн йӑли ҫапла-ҫке-ха. Хӑнан телекуравҫӑсене ыйту памалла. Мӗнле ыйтусем хатӗрлесе килтӗр эсир? Ну, эпӗ икӗ кӗнеке илсе килтӗм. Икӗ ыйту парасшӑн-ха. Тархасшӑн. Вот пӗрремӗш ыйту ҫак мӗн кӗнекене кӑтартасшӑнччӗ. Вот Владимир Нагорнов текен ку кӑна ҫырнӑ Трофимов. Алексей Александрович. Миҫемӗш ҫулта анне палӑк палӑкне уҫнӑ. Шупашкарти анне палӑкне, ӑна пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Да. Миҫем ҫулта уҫнӑ? Миҫем ҫулта уҫнӑ. Вот. Ыйтӑвӗ йывӑрах та мар пек, парни вара да. чаплӑ. Мӗншӗн тесен кам кӑштах ӑна интересленет, вӑл пӗлме пултарать. Ак кун пек вот монумент анне палӑкӗ. Ну, Ӑна ӗнтӗ Шупашкарта пурӑнакансем ҫеҫ мар, республикӑра пурӑнакансем ҫеҫ мар, тӗнче пӗлет темелле мӗншӗн тесессӗн Шупашкар кинофестивалӗн символӗ те пулса тӑчӗ вӑл ҫапла вӗт? Тӗрӗс. Тата тӗрлӗ кӗнекесенче пур. Иккӗмӗш ыйтӑвне тӳрех паратпӑр-и? Иккӗмӗш ыйту вот ҫакӑн пек мен тепӗр кӗнеке монографи тепӗр ӑна Антонина Ильинична Мордвинова ҫырнӑ. Ман биографи пирки ача чухнех тытӑннӑ кӑна ҫырса. Вот. Ҫав ҫавӑн пек скульптура пур Ехрем Хуҫа бульварӗнче. Унта тӑрать скульптура. Пурте ӳкерес, хӑйсем сӑнӳкерчӗксем тӑваҫҫӗ. Мӗнле скульптура вӑл? Вот ҫав пирки ытасшӑнччӗ. Ехрем Хуҫа бульварӗнче, урӑхла халӑх религие каласассӑн, пирӗн Шупашкар Арбатӗнче мӗнле скульптура пур-ши? Унӑн авторӗ ӗнтӗ Владимир Нагорнов. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телеграфҫӑсем, эсир унта сӑн ӳкерттерме юрататӑр, пӗлетӗр пуль тетпӗр. Чи малтан кам пире тӗрӗс хуравпа савӑнтарать, ҫавна ҫак монографи пичетленнӗ чаплӑ кӗнекене парнелетпӗр. Хурав халь пур тесе пӗлтереҫҫӗ мана, тӳрех ҫыхӑнатпӑр телекуравҫӑпа ҫапла вӗт? Юрать. Юрать. Алло, итлетпӗр сире, эсир уҫӑ эфирта. Тӑххӑрмӗш май 2003-мӗш ҫулта уҫнӑ. Майӑн тӑххӑрмӗшӗнче 2003-мӗш ҫулта уҫнӑ анне палӑкне тесе хуравлаҫҫӗ тӗрӗсех-и? Тӗрӗс. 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 Эсир кам пулатӑр? Сирӗн ятӑра пӗлесчӗ, ҫӗнтерӳҫӗ. Татьяна, Етӗрне хулинчен. Саламлатпӑр сире. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе ҫак парнене илме пултаратӑр. Халь пирӗн те тепӗр ыйту юлчӗ. Ехрем хуҫа бульварӗ пирки, ҫапла вӗт унти скульптура пирки эпир сиртен тӳсӗмсӗррӗн тӗрӗс хурав кӗтетпӗр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем ҫав хушӑра сюжет пӑхса илер. Владимир Нагорнов пултарулӑхӗ ҫинчен, ун ҫинчен анлӑрах пӗлмешкӗн кӗске кӑна репортаж тархасшӑн. Владимир Нагорнов скульптор тесен эпир тӳрех Шупашкарти анне палӑкне аса илетпӗр. Ывӑл-хӗрне пехиллесе хӑй хӳттине илсе тӑракан чӑваш наци тумӗллӗ хӗрарӑм сӑнарӗ республика палли кӑна мар, халӑха пӗрлештерекен символ пулса тӑчӗ. Искусствоведсем Владимир Нагорнов ӳнерҫӗ мӗнпур хайлавне кӳлепе вӑл е барельеф наци туйӑмӗпе ӑсталанине палӑртаҫҫӗ. Пӑхӑрпа, мраморпа, чулпа ӗҫлекен скульпторшӑн ӳнерӗн ҫӳллӗ шайри ӑнлавӗсем пӗлтерӗшлӗ. Кашни палӑка вот шыраса тупмалла вӗт вӑл. Эпир стандартно тӑвас пулсан ҫавӑн пек урӑх палӑксене пӑхса ҫавӑн пек тусан вӑл пирӗн индивидуальность пулмасть. Вот хамрӑн чӑваш чунне кӑтартма тоже вот тут, конечно, вӑл кирлӗ вӑл кашни творческий ҫыннӑн вӑл ӑна кӑтартсан вӑл пире ҫывӑх пулать вӑл. Чӑваш тӗнчинче паллӑ йӗр хӑварнӑ йӑхташсен кӳлеписене ӑсталаса халӑх историйӗнче икӗ ӗмӗре ҫыхӑнтаракан Владимир Нагорнов Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Чӑнлӑ районӗнче Пухтел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пензӑри ӳнер училищинче, Мускаври Суриков ячӗллӗ патшалӑх академи ӳнер институтӗнче пӗлӳ илнӗ. 1977 ҫултанпа вӑл Пӗтӗм Раҫҫейри тата регион шайӗнчи куравсене хутшӑнать. 1984 ҫултанпа Шупашкарта пурӑнакан скульптор халӗ Чӑваш Ен художникӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи. Шупашкарти пысӑк та сумлӑ ӗҫӗсемсӗр пуҫне Чӗмпӗрте, Пушкӑртпа Тутар республикисенче тата ҫӗршыври ытти хуласенче палӑксем лартнӑ Владимир Нагорнов Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗн Святослав Федоров ячӗллӗ премийӗн лауреачӗ, Етӗрне хулин хисеплӗ ҫынни, Раҫҫей, Чӑваш тата Пушкӑрт Республикисен тава тивӗҫлӗ художникӗ. Ҫавӑн пекех вӑл халӑхсен туслӑхӗн медальне те тивӗҫнӗ. Скульпторӑн хальлӗхе пурнӑҫа кӗреймен ӗмӗчӗсем те йышлӑ-ха. Сӑмахран, вӑл тахҫантанпах ӗнтӗ Ехрем хуҫапа мӑшӑрӗ бульварта уҫӑлса ҫӳренине сӑнарласа хула варрине кӑларасшӑн. Ҫак япала кок, вӑл кӑштах пысӑклатнӑ рабочий модель тетпӗр, 60 сантиметр ку. Вот, мӗншӗн тесен ҫавӑн пек пӗчӗккине эп тунӑччӗ малтан, кӑтартнӑччӗ. Конкурса хутшӑнтӑм та ҫавӑнта ҫӗнтерсе илтӗм. Ҫав вӑхӑтри тумӗсене тӑвасшӑн. Вот, вӑл хӑй те вот купеческий ҫав тумӗпе, арӑмӗпе вот тухнӑ. Ҫавӑнта тула ҫӳрес. Кирек мӗнле пысӑк ӑста та хӑй хыҫҫӑн вӗренекенсем хӑварасшӑн. Владимир Нагорнов хӑй ӑрӑвӗнчи пултаруллӑ скульпторсен ҫитӗнӗвӗсемшӗн савӑнать. Анчах ӑна ҫамрӑксем ӳнер ӗҫне суйласа илесшӗнех пулманни шухӑшлаттарать. Зотиков та пурӑнтӑ. Пупин, Тихонов, тата кам-ха унта? Ну, пур вот поколение. Эпир пурте хамӑр ӗҫлепӗр, аталантарасшӑн, вот хӑварасшӑн ҫак мӗн хамӑр мӗнле. Ну, хамӑр стилистикӑпа илемле. Шанас килет, что тата ҫамрӑксем ҫавӑн пек скульптура енӗпе кайма пултарать. Пока эпир нумай-нумай вот хамӑрӑн опычӗсене пама пултаратпӑр, вот кӗтетпӗр. Сюжет пынӑ вӑхӑтра пирӗн телекуравҫӑсем тӗрӗс хурава пӗлсе те ӗлкӗрчӗҫ. Вӗсемпе ҫыхӑнар-ха. Алло, итлетпӗр сире. Алло. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Хурав иккӗмӗш ыйту ҫине хуравне парса парасшӑн. Кӗтетпӗр. Остап Бендерпа Киса Воробьянинов тесе парса парасшӑн. Тӗрӗс каларӗ. Пуҫне сӗлтет Владимир Порфирьевич, эппин тӗрӗс хурав ку. Сире ҫӗнтернӗ ятпа саламлатпӑр. Калӑр-ха тархасшӑн, эсир кам пулатӑр? Эпир Петр Васильевич Родионов, Комсомольски районӗ. Петр Васильевич Родионов, эпир палакан яланхи ҫӗнтерӳҫӗ иккен. Анчах та вӑл сӑпайлӑн кӑна ыттисем ҫӗнтерессе кӗтсе пӑхрӗ. Анчах та шӑнкӑрав урӑх пулманнине кура эпир каллех ӑна ҫитереҫҫӗ тесе йышӑнатпӑр. Ҫак парнене ҫитеретпӗр. Николай урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта кирек хӑш вӑхӑтра та килсе илме пултаратӑр, Петр Васильевич. Тепӗр хут саламлатпӑр сире. Тавтапуҫ. Владимир Порфирьевич, ҫак сюжетра сирӗн эсир тивӗҫнӗ наградӑсем пирки каласа тухрӑмӑр ӗнтӗ, сумлӑ ятсене асӑнтӑмӑр. Вӗсене тата каласа та пӗтерме ҫук. Кунти асӑннисемсӗр пуҫне тата та пур вӗсем. Ҫитменнине телеграфҫӑсем пӗлеҫҫех ӗнтӗ, Ҫӗнӗ ҫула та эсир пире савӑнтарса Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин тивӗҫлипе хакласа панӑ орденпа кӗтсе илтӗр. Ӑна сире культурӑпа ӳнер тӗнчине хӑвӑрӑн тӳпере хывнӑшӑн пачӗҫ. Саламлатпӑр сире телекуравҫӑсемпе пӗрле. Эпир, паллах, ӗнтӗ Мускавран урӑхла хыпарсем те кӗтнӗччӗ. Чӑваш халӑх художникӗ пулсассӑн, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ, Чӑваш тава тивӗҫлӗ, Пушкӑрт Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ пулсассӑн, эппин, Раҫҫей халӑх художникӗ те пулма вӑхӑт ҫитнӗ ӗнтӗ тӗрӗссипе. Ну, вӑл мӗнле каламалла, вӑл вӗт тӗрӗссипе каласан, халӗ вот орден ҫавӑн пек питӗ пысӑк орден пани, вӑл питӗ хисеплӗ. Маншӑн вӑл ҫавӑн пек ответственность та питӗ пысӑк пулать. Вот, а Россия халӑх художникӗ, вӑл ерипен хӑйӗн йӗркипе пырать вӑл. Вӑл вӑхӑчӗпе, может быть, сидеймен пуль. Малтан ку этап, кайран тепӗр этап. Вот. Тивӗҫлӗ ӗҫсем чӑнах та ӗнтӗ хамӑр республика талккӑшӗнче ҫеҫ мар, Раҫҫейре ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те хӑвӑрах каласа хӑвартӑр, тӑватӑр. Ҫак симпозиумсене йӗркелесе ирттерме пуҫласан вӗсем пушшех те ытларах пулӗҫ ӗнтӗ ҫапла вӗт? Симпозиумсем вот эпӗ пулнӑ хыҫҫӑн лере Южной Корее, Ливан та унта, Парижра. Ҫав ун хыҫҫӑн эпӗ тӗрӗссипе каласан 18-мӗш ҫулта эп Шупашкарта турӑм ҫакӑн пек симпозиум. Кунта чӗнсе илтӗмӗр эпир тӑват континентран, Южная Америкӑран, унта лешмен Колумби, Чили, Ази унта пулса-мӗн Китайран та, Европӑран та пулчӗҫ, Чехи унта, Азербайджан, кунти Российӑран регионсенчен, Алания, Чӑваш, Чӑваш-мӗн республикинче, тата унта Мускав, Санкт-Петербург, Пермь. Вот ҫавӑн пек пухӑна, пухӑнтарап вӗсене пӗр вырӑна. Вӑл симпозиум вӑл питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен кашни хӑйӗн манерипе, хӑйсем шухӑшӗсемпе ӗҫлет. И пӗр уйӑх хушши вӗт ӗҫлесе хӑвараҫ ҫавӑн пек скульптурӑсем. Вот халӗ сӗнӗрен вот тӑвасшӑн-ха. Ну хамӑн унта дом творчества тепӗр вот Салабай. Ҫавӑнта малашне, наверное, тӑвап. Ҫамрӑксене те чӗнсе илсе ҫамрӑксем валли ҫавӑн пек мӗн симпозиум тӑвасшӑн. Пленэрсем унта ирттерме пулать. Пленэрсем уже хатӗр эпир кӑҫалах тума пултаратпӑр, 23-мӗш ҫулта уже тытӑнма пултаратпӑр. Тата мӗн савӑнтарать, ҫав симпозиумра эсир тӗнче шайӗнчи пысӑк ӑстасене ӗҫлеттеретӗр те, каларӑр вӗт-ха, пӗрер ӗҫне ӗнтӗ ҫав симпозиум вӑхӑтӗнче туса пӗтернӗ ӗҫе кунтах хӑваратӑр. Пирӗншӗн вӑл мӗн таранччен пысӑк пурлӑх. Вӑл тӗрӗс, питӗ лайӑх япала вӑл. Если хула администрацийӗпе калаҫса илесшӗн-ха эпӗ малашне, ҫакӑнта вот ҫавӑн пек симпозиумра пӗр вуннӑ, вунпилӗк ҫын ӗҫлесен сразу пӗр уйӑх хушши сразу пӗр вунпилӗк ӗҫ пулма пултарать хула валли. Ӑна только тӑмра, бронзӑра, чулра уҫма пултарни, кӑтартма пултарни, ҫавна чӑваш чӗмӗ парайни тӗлӗнтерет. Ҫавӑн пирки калаҫни савӑнтарать. Эсир вӗт-ха каласа хӑвартӑмӑр сюжетра Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ, Пензӑра аслӑ пӗлӳ илнӗ, унтан Мускавра академи пӗтернӗ, Суриков академине. Вара эсир мӗншӗн чӑваш ҫӗрне суйласа илнӗ ӗҫлеме? Унта историпе ҫавӑн пек пӑхсан, училищӗре вӗреннӗ чухне училищӗре питӗ нумай ытти регионсенчен килсе ҫавӑнта вӗреннӗ. Унта камсем кӑна казахсем те, калмыксем те, тутарсем те, нимӗҫсем, кам кӑна пулман унта. И вот унта вот атмосфера ҫавӑн пек кашни хӑйӗн наци культури пирки мӗн кӑтартса парать. Эпӗ ҫавӑн ун хыҫҫӑн тоже вот интереслеме тытӑнтӑм. Библиотекӑра пӑхма, мӗнле пирӗн поэтсем, мӗнле пирӗн художниксем ун чухне. Вот и пӗрремӗш библиотека урлӑ пӗлтӗм вот Митов пирки. Анатолий Митов, унта Зайцев пирки, ытти художниксем, унта поэтсем, вот Хусанкай, Петӗр Хусанкай, Сеспель Мишши. Малтан эсир пӗлмен те ӗнтӗ. Пӗлмен те. Эпӗ 15 ҫулта ӳснӗ, вот 15 ҫулта тухса кайнӑ Пенза. Мана атте илсе кайрӗ те ҫавӑнта хӑварчӗ, вӗрентерӗ. Унта 400 ҫухрӑм вӗт, унта Ульяновск облаҫӗнчен. Ну, 400 мар, может, пӗр 300 аллӑ, наверное. Вот ҫавӑнта илсе кайса хӑварчӗ 15 ҫулччӗ ун чухне мана. И все, хӑварчӗ те вӗрентерӗ. Вот эпӗ унта ӳснӗ вӗт, ну, поселок тепӗр, вырӑссем пурӑнакан поселокра, рабочий поселок Чердаклы тепӗр. Вот. Шкул, шкул программинче унта пулман чӑвашмен культури пирки. Вот интереслеме тытӑнтӑм та унта вот нумай-нумай материалсем шыраса тупса. Кайран хам валли ҫавӑн пек программа лартрӑм. Эп ман, наверное, чӑвашсем патнех каймалла, Шупашкара каймалла, ҫавӑнта туртатчӗ мана. И кайран паллашрӑм эпӗ Ксенофонтовпа, Юрий Ивановичпа. Мана чаплӑ скульптор. Да, эпӗ композици тунӑччӗ ун чухне. Мӗн чӑваш чӑваш тумпе виҫӗ хӗрарӑм ҫав мӗн тажу или мӗнле вот ну композици ҫавӑн пек мӗн. И пирӗн Кошелев Мускавран килнӗ преподаватель вӑл темскер тет паллӑ пек тет вот эс кам тет наципе курнӑ пек тет тумӗсене. Эп калап эп чӑваш. Вӑл калать, ну эпӗ питӗ лайӑх пӗлетӗп тет, пӗрле вӗреннӗ Ксенофонтовпа, Юрий Ивановичпа Мускавра. Вот эп эсӗ ӑста каясшӑн, эп калап, мӗн ҫавӑнта каясшӑн. Вӑл пиллӗкмӗш курс, ҫук, виҫҫӗмӗш курс пӗтернӗ хыҫҫӑн разведка темелле кунта каясшӑнччӗ. Пӗлесшӗн. Вӑл ҫыру ҫырса ячӗ Ксенофонтов валли патне. Вот, вот ҫавӑн пек талантлӑ ача пур, чӑваш тет, вот эсӗр унпа ҫавӑнта ӗҫлеме каясшӑн тет, вот Юрий Иванович хӗпӗртесе карӗ, вӑл Юрий Иванович вообще пухатчӗ ҫавӑн пек талантлӑ ҫынсене, скульпторсене, чтобы вӑл команда пулмалла тесе. Вот эпӗ кунта ҫитрӗм те, вӑл мана чӗнсе илчӗҫ ҫырупа, Лере Пенза училище ячӗҫ ҫыру, и эпӗ уже целенаправленно лерен уже распределение пулчӗ. Тӗлӗнмелле шӑпаран. Ҫавӑн пек паллашусенчен, ҫырусенчен темле пӗр ҫыннӑн шӑпи ҫеҫ мар, халӑх шӑпи йӗркеленет. Енчен те эсир пирӗн республикӑна килмен пулсан, суйласа илмен пулсан, ҫакнашкал палӑксем пулман пулӗччӗҫ. Анне палӑкӗ те республика символӗ пулса тӑрайман пулӗччӗ, сӑмахран. Ҫав идея тӗп палӑк та ӗнтӗ вӑл мӗнле ҫуралчӗ сирӗн? Ну, вӑл президентран тухнӑ. Вот Николай Васильевич Федоров вӑл питӗ тӑвасшӑн пулнӑ ҫавӑн пек палӑк. Аннене Сума суса. Да, ҫавӑн пек мӗн. И мана чӗнсе ил тесе ун чухне Мускавра ӗҫленӗччӗ. Питӗ пысӑк объект пулнӑччӗ унта, ӗҫлерӗмӗр. И мана Филатов министр шӑнкӑравлать те калать, эсӗ стоит Мускавра деп. Вот кунта кирлӗ тет, кунта хӑҫан пулатӑн? Эп пӗр эрнере пулап терӗм. Президент мӗн кӗтсе тӑрать, питӗ интересная идея пур терӗ. Ну, ҫитрӗм те, ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр, эскизсем шырама унта. Хӑй президент ун чухне вӑл кӑштах ҫавӑн пек рисунок пекки туса панӑ. Вот ҫавӑн пек унӑн куравне уже кайран эпир уже профессионаллӑ мӗн турӑмӑр. Вырӑн тупрӑмӑр, размерсене, идейине и так далее. Вот ҫав профессионаллӑ уже ӗҫлерӗмӗр унта. Владимир Порфирьевич, эсир пуласлӑх пирки шухӑшлакан ҫын, вӗренекенсем хӑварасшӑн сюжетра та палӑртрӑмӑр ҫапла вӗт. Пуласлӑх пирки, малашлӑх пирки ӗмӗтленекен тата тӗллевлӗн шухӑшлакан ҫын ӗнтӗ вӑл ҫак хӑвӑр йӗркелекен симпозиумсенче хӑвӑр ҫӗклесе лартакан пултарулӑх ҫуртӗнче малашне ҫӗнӗ скульпторсем те, чӑвашлӑхшӑн ӗҫлекеннисем те, паллах, ҫуралӗҫ-ха тесе шутлӑпӑр. шанатпӑр. Вӑл пирки тахҫанах уже пӗр тӑватӑ ҫул, виҫӗ ҫул каялла министерство урлӑ. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Ҫак шанчӑкпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Сывӑ пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Уяв ячӗпе сире.